mencuah-cuah manbanta kerina kekelini Tuhan, icapa pe kita ringan. Salam damai bas gelar Kristus. Jumpakah kita ibas renungan guna minggu, guna tanggal 24 Agustus tahun 2025, sini gelari minggu ngergakan hak asasi manusia. Ope kita ngorati kata dibata si jadi palas renungan ta senda, mari perlebe bertoto kita mindo kepentarman Tuhan si pabulat ukur ta. O Tuhan sir kuasa ibas geluh kami, ibas penemani Indo Tuhan, surah-surah kami erlajar tole karena katandu, ajari dage kami karena kaisi ngena atendu, ibas kami ngoge katandu dengan ngerenungkan isina. Paatandu kami datkan pameteh simbaru, dengan pelimbarui kini tekan kami. Kukam kami repengendes Bapa, ibas gelar Kristus kami toto. Amin. Kekelin Tuhan kata dibatas si jadi palas renungan ta, ibas kitab Matius bindu 22 ayat 34 seku ayat 40 kata na bagenda. Undang-undang si pentingna. Kenca idah kalak Parisi, makalanay pang kalak Saduki nungkun man Jesus, ari-ari iya. Cenari sekala ibas iya nari maguru agama. Cubai Jesus alo penungkunan nina. O guru, perintah siapa ikin si penting nakal ibas kerina undang-undang agama? Erjawab Yesus, kelengilah Tuhan di batandu, asa ukurdu, asa tendindu, dengan asa gegandulit. Enda meperintah simbelina, dengan si pentingna. Si peduakan, bali rasindai kelengilah temandu manusia, bagi kam kelengi dirindu. Kerina undang-undang agama, si berikan Musa ras nabi-nabi, erpalaskan duana perintah endandai kap. Sejenda kata dibatas si jadi palas renungan ta, alu tema kelengi Tuhan dibata, ras teman manusia. Senina dengan turang ibas gelar Kristus sekali jadi ibas sada kebatin isapa pandita mekrina perpulungan si hadir ibas kebatin Cenari ipindona gelah kerina perpulungan saling menyapa alu ngatakan ku kawas kamuhena shalom kekelenganku. Cenari kenca bagai isungkun pandita naima kerina perpulungan apai kam si mesra kelakap du ngata kenca shalom kekelenganku. Kepeken kerina perpulungan geleng-geleng kepala tandanalah bulit si mesra kapna ngata kenca. Kam kagia sekali adik suruh ngerana bagi melabo mesra kelakap du. Memang labo mesra ngatakan kekelenganku. Atau keleng ateku kam, keleng ate kami kam. Bahkan adikku 3 kita, rempet enterem sing kelengi kita, Nina, beli apa sayang? Nina bagi. Sora erlebu si perbinaga, gelah kita, git nukur-nukur ku iya. Tapi adi terjeng ngatakan sayang, ngatakan kekelenganku, ngatakan keleng ate kami kam, lalit buktina, lakap lit gunana. Sada pertanyaan guna jadi perenungan ta emkap, kaisa ajakin bukti keleng ate, subuk manta-manta manusia, rikut pe bukti kelengi di bata. Kuga caranta bancing kelengi teman ta manusia, dikunela bagi ukur ta. Sekali siksi-siki arah palas renungan ta. Kekelini Tuhan ibas palas renungan ta enda iturikan mekerna percakapan antara Tuhan Yesus reskala Parisi. Ija sebelumna adisi oge menakan ayat 10:5 teridah makalit piga-piga terpuk sincubai Yesus alu penungkunan na. Pertama ajar-ajar kalak Parisi. Ya nungkun kernang kalar pajak man pemerintah Roma. Jenari raka kalak Saduki sila te nandangi kekeken manusia. Kerina penungkunan kalak enda panci ijabab Tuhan Yesus.
Dengan jawaban Tuhan Yesus erbahan cengang kerina jenari laos lanai lit belas-belas nah. Maka ibas ayat 34 enda reh kama kalak Parisi. Atena mulihi mencubai Tuhan Yesus. Dai ajar-ajar kalak Parisi ras kalak Saduki enggo talu. Lanai beloh erbelas enda maju ka kalak Parisi. Suruh nanungkun guru agama. Ya, guru agama berarti ia ahli Taurat. Ijai bas undang-undang Taurat lid 610 telu aturan-aturan si enggom ihapal na luar kepala. Maka isungkun na Tuhan Yesus ni na baginda. Oh guru, perintah siapa ikin si penting na kalibas kerina undang-undang agama. Arah penungkunan enda ate na mempermalukan Tuhan Yesus. Sebab lid 610 telu isi undang-undang Taurat canah kerina sama pentingnya. Adi apa isi penting na nina Tuhan Yesus kari kesempatan na guna menuduh Yesus menyepelekan aturan-aturan si deban si terkandung ibas undang-undang Taurat Tapi nina Yesus erjawab, kelengilah Tuhan di batandu, asa ukurnu, asa tendindu dengan asa gegendu lid. Si peduakan kelengi temandu manusia bagi kam kelengi dirindu. Jawaban Yesus enda mepalas ibas kerina undang-undang si berikan Musa. Aturan-aturan si 610 telundai intina kel jiwana kel endam. Ija kekelengan mandi bata iwujudkan arah aturan guna sembah man bana saja la nembah man patung-patung gambar-gambar la melaskan gelar na alus sembarangan ingat dan kuduskanlah hari Sabat ya. Jenari kekelengan man manusia si wujudkan arah aturan guna engkelengi orang tua ula munu ula nangko ular lua-lua ula mengga ates si kerajaan kala endam kerina palas aturan geluh. Sekaligus identitas geluh si tridah arah lagu langkah ras perbahanan. Irangkum Tuhan Yesus arah 2 kalimat enda. 2 perintah enda. Engkelengi di bata ras engkelengi manusia. Sebab 10 pedah di batan dube si ibreken naman bangsa Israel erkelangkan Musa terbagi 2 bagian kin. Peraturan guna patuh mandi bata, jenari peraturan guna engkelengi teman manusia. Jana sejalan lawan si terpisahkan. Kala si ngasum kelengi di bata si ngasum kelengi teman manusia. Ibas engkelengi Tuhan di bata ibas ayat 37 enda ikatakan asa ukurdu, asa tendindu dengan asa gegendu. Enda nuduhkan maka bas engkelengi di bata harus total. Lah setengah-setengah. Ulah terjeng bas biber ngenca. Ulah terjeng ngikuti kebatin-kebatin tapi terjeng ritual. Ya, terjeng kebiasaan. Jenari perintah di bata selanjutnya kelengilah temandu manusia bagi kam kelengi dirindu. Kata kelengilah icenda make kata agapao. Dari kata agape, artinya mengasihi dengan sepenuh hati. Kata enda, istilah enda, megati ipake guna nggambarkan kekelengan di bata. Jadi 2 perintah enda perintah guna engkelengi, alu kekelengan sila terbatas. Langenan situasi, langenan cocok talang, pas bagi kelengati di bata, sing kelengi manusia. Maba kegeluhan menyelamatkan manusia si erdosa. Jadi situ hunai jenda. Tuhan Yesus secara tidak langsung menampar kalak Parisi kela ula ia kapna ia si bujurna ia si jagona. Erkiteken hafal, erkiteken patuh dalankan undang-undang Taurat. Sebab hafal gia ia, patuh gia ia. Tapi adi palas na labor kitekan keleng ate mandi bata sia-sia gelarna munafik ya. Patuh gia ian dalankan undang-undang Taurat lenga tentu jadi bukti maka
Tuhu-tuhu ikelengina di bata, asa ukurna, asa tendina dengan asa gagah na lid. Adi, lengabo iyan kelengi temana manusia baging kelengi dirina sendiri. Sebab lah bolit kala icubai na dirina sendiri. Ya, lah bolit kala git ngerugikan, nakiti dirina sendiri sebab kelengatena bana. Maka perintah Yesus gunang kelengi sesama manusia icenda, ibuktikan alu lan cubai, lan ngerugikan, lan nakiti sesama manusia. Maka arah nats enda kekelengi Tuhan kita singaku kala Kristen. Sekalenda isingatkan kita gelamat kaikin pendilo Tuhan. Apa itu panggilan orang Kristen? Panggilan orang Kristen adalah engkelengi di bata, asa ukur, asa tendi, dengan asa gagah talid. Cenaring kelengi teman-teman manusia. Kala sir kelengate man di bata tentu teridah. Arah kekelengan naman teman na manusia. Sebab adi si teridah saja pelabot terkelengina, apai kasihlah teridah. Di bata lah si ida. Manusia si ida. Ya. Memang labo gampang dalam kenca Tapi ading golit lah palas na bas pusuta, nggom mabaybana Kay palas na, tandailah di bata. Magati masikatakan di bata arkuasa, tapi bas dahin-dahin pelayanan adi pangdenga kita nangko, berarti lang abo si tandai di bata. Asal kita ngo sinjemak sen, jadi panitia-panitia ibas perain-perain gereja ngo minus si ban. Enda ka ongkos ngelegi si A, enda ka ongkos ngelegi si E, resturus na, padahal zanah tamulih erdahin ngesileg gindai, lape yongko si lewat nge kita. Asal ngo ipercayakan jemak perduitan ngo leket. Subuk bas dahin-dahin gereja, dahin-dahin si percayakan bas lingkungan ingan tatading, bagepe ibas ingan terdahin, lah kita tertegi. Asal ngo tersudut minter mengundurkan diri. Ciri-ciri kala silabonan day di bata Maka pangyan ako di bata. Adi enggo si tandai di bata. Iya nga si mada kuasa, itah na kay pesiban, iya maulu pasu-pasu. Tapi lah si dalankan perintah na. Kenapa lupa-lu magita? Maka harus na lupang kita macam-macam adi si tandaikin di bata. Pula timai bagi bangsa Israel. Siturikan ibas ogenta Sakaria bindu 7 ayat 8 sa 14. Ija di batan di lopang sana gelancidahkan kelang ate sapi-sapi ia, tapi langit bangsa magikan kata Tuhan di bata. Ipamarsi na ukurna, ibahan na sila adil man di berubalu-balu, man anak-anak melumang, man kalak pertandang, kalak mo sila resideban na. Maka gara puso di bata. Akibat na lanay ialoy na toto bangsa Cenari ikencah na bangsa ibaba ku pembuangan. Sa makatana si mahuli, si enggo iiyani nandube, enggo terulang. Ukuman di bata, arkitekan bangsa langit nalankan perintah na. Cana arah perintah teridah nga, maka di bata ngena Atena. Adi bangsa na ngergai hak kala si deban. Jadi, kala sinandai di bata, pasti git ngelakokan perintah di bata. Ya. Cana kai pe silakokan na, palas na emo, kai singena ate di bata. Mabukti ingkelengi di bata. Labo terjang rajin ku gereja, labo terjang buwe mere persembahan, ras usur nurikan kata di bata, sa ritual ngenangenca. Si payo, si jadi bukti ingkelengi di bata emo, git ngelakokan perintah-perintah na dengan mengharga siakap kata di bata. Maka bukti kelengi di bata teridah arah sikap ras pengelaku. Adi nggo lulus ibas kelengi di bata. Uga apa pe ngasup kelengi sesama manusia. Minggu endai gelari minggu ngergakan hak asasi manusia. Hak asasi manusia pemeri di bata mantap-tap manusia. Bagi kencaya tubuh kudoni enda nggo alokan na hak na. Kai
hak guna geluh, hak guna ngerana, hak guna encari, hak guna dahin. Ya. Rasi debana, termasuk hak untuk beragama. Selaku gereja kita idilo, gunanakan keadilan ras kebenaran. Sebab kata di bata mamba keriahan ras kemalaman ate kam. Maka uga bayak na gia kita, uga jile na kita, uga jagaw na gia kita. Ras uga gia hebat na kita, pe. Adilabo kita ngkelengi sesama manusia. Labo sita makasari ta. Labo kita nalankan perintah di bata ulat timay bagi bangsa Israel. Ya. Kena palu-palu. Lalit nari pasu-pasu jay. Ingatlah, maka di atas langit masih ada langit. Maka ola magganjang ukuribas kabayakan ta kehebatan ta kini jagonta. Marudunga kita peringati wari kemerdekaan Republik Indonesia sipe 80 tahun kan. Peringatan kemerdekaan harus nama baik kita mengisi kemerdekaan alupayo. Kemerdekaan si merupakan pemerintah Tuhan harus nasi syukuri alun-dalankan kebenaran ras keadilan dengan ngasum ke langit teman-teman manusia. Sebab engkau meleben kita ngenanami keleng ate di bata. Maka ibas tiap dampar kegeluhan ta. Ya. Adi erbinaga dahinta tepat banti mangendu. Kala kepe nukur ngelabo gratis-gratis. Lid hakna guna iperlakukan adil. Adi pegawai tapi karyawan kita. Ola kita korupsi waktu. Lenga sewaktu nanggo mulih. Apaikah korupsi materi? Sebab kita ipekerjakan gelabanci runtung perusahaan gelabanci runtung negara kita pedat upah. Labo gelah rugi. Sebab adi rugi kita terancam irumahkan nga. Adi dahin tangemo bas juma kalake. Ula tupung jengen ca simpuna juma maka majingkat kita dahin. Sebab kita igalar guna redahin. Labo igalar guna duduk santai-santai. Ujurlah. Ya. Adi buka usaha kam, ula ka usaha-usaha dua merugikan. Perjudian lah. Dayakan minum-minuman keras atau jadi rentenir kam, dayakan narkoba. Ya. Kerina tendukin cara-cara teroris menghancurkan bangsa teras generasi ta. Gelap banci mulihi kita ijazah, bodoh-bodohina kita. Sebab negara ta enda, tanah air ta enda, kaya akan sumber daya alam. Kita menegara terluas nomor 14 dari 196 negara-negara terluas di dunia. Dagemari, selaku gereja singgeluh, lakukan pendilota. Pendilota emang menegakkan keadilan ras kebenaran. Minggu hak asasi manusia dan ingatkan kita gelah lebih ngergakan manusia. Lardo bayak tape musil, mejile tape mejin, nguda ta metua, anak-anak tape kalak singgo dewasa. Dilaki tape diberu. Kerina seri adap-adapan Tuhan. Cana alu meriah ukur tetaplah kita tutus ersembah mempelajari kata diwata. Ras ngelakukan singena Athena. Alu bagai rangasup nanga kita gunang kelengit teman-teman manusia. Terida arah sikap kita menghormati teman ta. Git nampati, git ngalami salahna, git erbahan mehuli. Ingat du, sekala tokoh si tergelar Nelson Mandela, yang geluh ibas masa-masa perlakuan tidak adil si kulit na hitam. Nelson Mandela enda sekala Kristen. Ya. Ia berjuang guna keadilan ras kesetaraan. Alu palas ajaran Kristus kini. Ia igelari revolusioner anti-apartheid atau anti-rasis. Semakan dekah ia ipenjara. Tupung ia ipenjara, ia tetap ngeluh bas pengajaran Kristus. Semaka kenca ia ibebaskan. Jenari
jadi presiden i Afrika Selatan tahun 54 seku tahun 50 siwa. Irangkul naras ia lemina kerina kalak si pernah niksa ia i penjara, termasuk sipir penjara. Prinsip kelengi bagi Kristus kelengi manusia MI pakai Nelson Mandela. Alulang nehen latar belakang manusia warna kulitna, bangsa kai ia, ras kai jabatanna. Lalit inahen na Gin ia ang kelengi manusia sebab prinsipna karena manusia arsenina ibas Tuhan. Maka mari belajar kita rasi Mari tetap si pelimbarui cara tarukur, gala tetap sentudu ras ajaran Kristus. Ula si ban kotak-kotak level, kalak si bancir teman ras kita. Rasyanu, la level nintaka. La banci. Man bandu krina kategorial. Ya. Moria, selaku nande, rangkulah krina moria-moria. Gelabas ngalakan berbagai-bagai pergumulan geluh. Tap-tap moria banci saling menguatkan dan dikuatkan. Ula si mejile-mejile saja atau si sikap geluh nangencai pertemanindu sama kalit ka grup di dalam grup. Gelarna morcan alias moria cantik. Berarti di luar grup morjel ka mamage moria jelek. Lapayo bagay. Si sana rayong jabuna perangkul lah. Sebab hancur nge sana hatina. Memang adik kita moria, ngasup kita tetap ciram amin sana luka pusuta. Maka rangkul lah kerina. Bagi kape mamre. Kerina ka mamre ersadalah siya iyahan. Gela tetap ibas dalan si benar. Ula pilih-pilihi apai si sukses, apai si bayak, si rusur jadi donatur ngenca maka merhat kam deher. Tapi kerinalah pertemani. Bagepe seku saitun permata KKR. Kerina ngogiam balu, ngogiam melumang, ras terusna mari saling merangkul. Alula urban level atau kasta. Tapi kelengilah alu keleng ate agape. Keleng ate sila terbatas. Keleng ate si git ngaloken ugalit na. Labo tupung cocok ngenca. Alu ukur malang mandibata mari. Konsistenlah kita dalankan perintah na. Gunang kelengi di bata. Rikut ras kelengi temanta manusia. Tuhan pengasuh kita dalankan katana. Amin. Mari ras kita toto kita. Ibas katandu singgo ialokan kami Bapa, lalit gagah kengasupan kami dalam kenca, adilakin kesandu si badia silit ibas kami, pengasup dengan peteguhi kini tekan kami. Ajari dage kami Bapa, gelah tekad kami, bas ngalokan katandu enda, panci iwujudkan kami, ibas kegeluhan kami, ibas cara kami rukur, bagepe ibas cara kami ngerana, teman kami manusia, rikut pe ibas kami ersembah ku kamu. Kukama kami repengendes Tuhan, arah gelar anak du Yesus Kristus kami nalem dengan berpengendes man padu. Amin. Selamat minggu ngergakan hak asasi manusia. Majua-jua.